Chibei ule ka channel Tuesday Nightmare in zawain kalolom le ve ka cheu tuna ama aya ngai nom zok le changtung zo ka ti turin kaloliat le to a khovel thil mak sang sang te crime documentary lamte le harau swalin ati buai chanchin nge nom tak tak te karon ti chhuak le zelanga a mu nom chaudon em awangin min subscribe lo tu te khachuan in jan duai don tina ni maya chuwangin min lo la subscribe lo ni chuan khongai takin min lo subscribe ve don ya India rama maichia quarantine la ya vanduai na tok chen khatte karon tar lang dona new sa hian victim te ming hi thupsak an ni wangin an ming ro chu karon tar lang thei don lawa in lo she thiam don ya Ludhiana Punjab mi le sa meche pakhat aming tar lan lau chu a pasal nen tun kum tir khan anu le pa te in Punjab an watlo a March ni som ni panga khan a pasal te khwa Bihar Gaya lama anlet le a anlet le hian India rama coronavirus omtir level kha ani nge hi a henu thani mi nau pai hi a pasal te kholama anlet le ma amanu le pa te indik tak Punjaba anom lai hian vandoi thak tak mayin anau pai lai chu achiat la umaya apasal te kholama anlet le hian anau chiat na the sen chuak kha are thei reng reng lo maya an mangang chuan March ni somni pasari khan manmo takin private hospital Anugra Narain Magat Medical Hospital a kal ngalin emergency ward a admit ngal ania anau chiata wanga thisen chuak re theilo doctorin a enkol zo chuan doctor chuan coronavirus aveta khlavin ti in isolation ward a quarantine turin atia apasal le achung te chuan doctor thusoi chu thati in anmaunu shisel na chu ngai poimu in quarantine chu anjem ti ve tamaya isolation ward a ni ni chung April ni ni le ni thum quarantine ani nu in a test result ta chuan coronavirus mulovin a negative a chu wangin doctor te chuan an chwa ngal nge nge a masemak tak mayin damdo ina changa a chwa nu hian tuma abedu lawa chubaka azia makin lauthon na nasa tak mai anaya thil engkim mai chu a hlau em ema achong du boxi lawa damdo ina changa alo chwa nu ni thumna April ni ruga chuan khuma amulai chu amar phu an muzo ta reng reng lo maya athi chu anita der mai athi nu hian apasala nu hian an maunu thil ton rap thak tak an maunu ina soi chuak lo tura ati awanga a soi chwa du lo chu a soi chuak ta a khatia hospitala coronavirus wanga quarantine ani lai a sera changa thisen na satak a hlo wanga a chau lai khan a zonin zanni April ni ni le ni thum zan khan doctorin zana amulai chu tiluina a aron pong swal thin thu aron soi chuak ta ma mai chu thu mi puin an sha chuan an thinjim lutuk kongte po an zo hiala ni kha police te chuan a pasalanu chu covid hospitala tu doctor bernge soi turin antia mase tu doctor bernge asiat big silo wangle zanthil te nia doctor nilavin male nurse te po anni jok mai thei wangin atu bernge an maunu pong swala lau thabar taka siam tu chu asoi thei bik lawa chu hospitala superintendent Dr. VK Prasad chuan angai thu tak hle a CCTV changin poi khoi tu chu tu bernge an chui chiang tur thu le poi khoi tu chuan shemna a mu ngei tur thu asoi boka mase tun thengin poi khoi tu chu tunge ti an la she thei chuang lawani maiche pakhat kumsomli upa Rajasthan Ajmer district a khosachin chu tunkum March thlatop lam lok khan Rajasthana district pakhat Sawai Madhopura thilpoimu awanga azin chu COVID-19 wanga lockdown nan ni in chu khwa Madhopura chuan atang tarenga thakhat chuang zat atang nu po lockdown anla phel mai lo wang chuan an khwa Ajmer chu keya panjai arel ta top maya an kholam pan chuan theile theilavin ama te chuan ke in akal veta ngat ngat maya zan lo ni chuan kongpeng chuam pahni hi alo oma khoilam jok nge pantur a she mai lawa an kholam pan jok na nia arina chuan akal ris veta top maya mase vandoi thlak tak main kong diklo jok alo pan reng alo nia chutia akal zel nu chuan barakhan di thingtlang khuwa awa po ve hlol maya zana nia atlai ve to bok nen
COVID-19 wanga an film khura wangin khomite chuan anina reatir ngam lavin an kho school building a chuan an quarantine ve top maya chutia school building a ama te a ria run arem velai chuan zanlai dar ni vela chuan mi papathum chu khomi le sa te chuan lu chilin an pong swal ron tamai ani chumole atu zinga chuan chunu chuan police nena FIR a thelut ngala he thil thleng hi Soyar Madhopura Deputy SP Part Sharma chuan chui chiang halin reipo an chui ma in poi khoi tu mi pathum Kamal Kharwal Lakhan Raijer le Rishikesh Mena te chu an man ngal tabokani thamasalok mei tha khan kumsom pariata upa aming dik tak hi puanzar arem lo wangin sneha ti in kalam mai nge sneha hi anu le pa te chu apute tlo tura mundanga an kalawangin ama chawin ina oma zandar kwale achan vevela chuan a e ka chwa wangin anin pia fama chuan eturin nakala etura fama akal kherna chanchu snehai te chung kwa hi mire thei tak ania egin po anei zolo awangin an ek dona piangin fama hian ankal ta china ni chutia a elai chu chanchal yadaf le Suresh Mukhar Yadav te chuan lo muin aka an hupsak hala hemi te pani snehai ka hupsak tu te hi he thingtlang khwa jogani mi le sa ani lawa khodang dai mi ani a mase jogani a hian na thokin hunjai tak chung chu an lo om to a COVID-19 awanga lockdown ani khan he khwa a school building tuna quarantine center a an manta ka hian quarantine nan ani ve nge a mase hemizan niha elai an muzan hi quarantine center banga changa an lon liam zan tak alo ni a chutia sneha ka an hupsak lai chuan an chian te pali chu khwa jogani mi le sa Vijay Yadav kumsom ni mi Mukesh Yadav kumsom ni pakhat mi Amit Paswan kumsom pariat mi le Chuli Paswan kumsom pariat mi te chu Kovin an paruk chuan chu mai che kumsom pariat mi lek chu an pong swal ron tamai ani chu anan swal tu khum pon dan chu an pong swal lai te chuan thlan lak sak mai baka video in an lo la char boka an du tok an nga hnu chuan snehai chu ovo betin asoi chuak ani ngat chuan chu video le thalak te chu internet lama thedara an vo ta ngal boka snehai in ina thendral chuan achung te chu engkim a shil ngal ta veka achung te chu an thin rim le a anu phei chu a chapna sa hle nge a police ne na report ngalin SDPO Bigramganj Rajkumar chuan anwai chuan aman ngal veka anwai hian mi pong swalwanga thiamlo changin IPC section zathum somsari parukle zathum somnga pali a b le c te mangin sheman nia sneha po hi COVID-19 avele velo test ni in ni som pali chung quarantine tura ti ani veta bokani Madhya Pradesha papakhat afanu chunga ache dan po hi arap thak khop mai march ni somni paruk ania India in ni som paruk chung lockdown apwan lai khan Madhya Pradesha district pakhat Morena anti hmuna chuan kumsomli panga upa school education department officer pension to chuan afanu pathum zinga nopang ber kumsom pariat mi chu janlai dar ni borvela chauka a omlai chu apa hian thok le khata man thutin pindana anurlut ngala chutia anurlu lai chuan ama singtunu ngei chuan aw chwalo nan aka puan lo no sakin khuma chuan an thlung bet ta ngala ti chuan afanu chu khongai na telmia lavin apong swala chu tlei rol kumsom pariat mi lek singtunu ngei chuan munom ti takin apasalina afanu apong swalai chu alo en dok mai ni chumole chu pa chuan afanu hena chuan lom hle ro lom thumin shil mol ro nakina naitor ka phalla owang ani hi hetia ka ti cha hian pasali nei huna nai shedon lo ni ti in a shil mol boka atu khwa lo war chuan chu tle rol ril runal tok chu anu te ti na chuan atlan chea mase April ni som khan anu te ti in chang chuan ti luina in apa hian awa shwai hole a ina thlenpui rwal chuan afanu chu apong swale tamol maya apa in apong swala changa kar khadon aliam hnu chuan
thil thlen dan chu anu nau zinga upaber chuan lo sha in toll free number 1098 chu akola ti chuan police te chuan poikhoi tu pahni an pa berle an nu ber chu an ron man ta hala Madhya Pradesh Morena SP Asit Yadav chuan Times of India a sheldanin poikhoi tu nu pa te hian an phu tok shemna an hu ngai tur thu a soi ngal bok ani